Oh, hi Saikul lang Maojang a. Maojang a na. Ahile, hung kijen pa chu le na neipi he? Ka chapa, ka chate la pasal ani chan na. Oh, ani chan na na. Aphai. Ahile chulai a, thinglhang lou chop clinic hi ila kona na hin het doh u ham? Hiche hi, ya khat ka khova, Ningna Hoina. Hoinu, ama hi, hung a, asei a, ahivang a chu, keiho hin, ya khat, ipi ti sei da. Mun chom chom a, tamtah a kana che phat uva chu. Nagaland a jong ka che u. Tah le, Dimapur, Assam jong ka pha u chu. Assam a. Kijen a na? Assam, Dimapur a hi, anatna ho toh check ding a hi ka che u. Hiche lang a hi, doctor alen hi a, tah le Taodam pa, ati pa, Samu Chinkhulam naopa khu na. Pa koma ka nat pat kit lang chu. Ahung nat kipat mong mong hi ga kibul pat dep le na. 2003 August, September na. Oh. Hiti vel a chu lou a ache na ahi. Ka hung kibal lhun, ka kiang ahung ngoi in, ka hung kibal lhun in. Ka pam jong kan suse ta hi ati ana. Apam, ol tah a hung vah lut nin te chu. Ache ni a pat na chu hung boi a. Damlal koma masapen a ka pu e bana doctor nin koma na. Chinkhulam naopa koma, Pastor Khailam koma khatvei ka che. Imacha gamla lang imacha um poi na. Akhel koi ahi ati. Hiche chu doctor nin koma ka che u le, kal lou pi vang pa, khoh che, khoh che jeng. Amasa a chu ka che masa, ka kipat lang a ta ting ko la kiphu ana. Che che. Le, phat chomkhat jou a hi, check up ma ka che kit nauva hi che thei lou ta chu. Ahile kei hin doctor nin koma hi CT scan la in na. La na thei lam ka ti le. CT scan chu, Nagaland ahilou le. Laiya Kohima ahilou le, Dimapur ati phat na chu. Sum ka hol kit le, chi sum ka hol kah chu hana cheh cheh ta, ta vang a chi. Tiang ko la kiphu a che thei thei nalai na. Dimapur ka che u le, Dimapur la chu, anatna chu ka che u le. Imacha anatna um kit lou na. Phat na chu Sama Thensim ati pau chu na. Hichepa chun, hitabang natna ho hi ajam thei ati phat uva chu. Assam lang mi ho, doctor la ka um khompi ho, eiseipeh phat ka che kit u. Aman lou anpi. Khoh cheh, khoh cheh jeng ta chu, su gop gop ta na. Akoma chat thei, ajun e kipu thei lou na, tia chu. Ahile, ajun e kipui thei lou chu. Kum ijat ho tabang. Kum ijat ho tabang nana boipi uve? Nangin nana sasa ding ahi na, atamjo a chu. Kum khat. Kum khat le akeh. Ti ding hi chu. Akong a pat a noi lang sese chu chat thei lou hi jeng chu na. Ahi chu, nahung nanpui masat pen uva jong chu. Mi akong a pat a chu nan jon lut tho ya, pasal mi si mi get lang, hung kilhon uva na. Kei chun kholai lang bol khat to, ahilou le, gamla vei khat to, apeh peh na lhu a. Hita chu khoilou a nan pom lut nam kati le. Ama chu kaga vena ahile, kho hena, phatecha kihoulimpi tho, lunglim deh tho. Ahivang chat thei lou, kong a pat noi lang chat thei lou nahi a na. Hita chu lou chu kana pe ahi a. Lou kape a chu. Nang koma kan pui masat pen u chu na. Gangpi kona hi, ka u te ho khat um chu. U Ningkho le U Ngamjang hin na. Hilai a hi lou chop ma kati hon le kadam hon e ta hi. Ka kho uva achanu hung jin hi chu U Ningkho chanu hi na. Lhingdaning hin. Changat masanga chu asei. An thei lou hita a. Changat jou lang pi a in seipeh u. In seipeh phat na chu. Chinkholam koma jong pu din itiu na. Chinkholam koma chu ama hin atahsan lou na. Katahsan poi, Chinkholam jan ding ho kahi poi, ati chu ama hin. Keiho hin kholai lang ahilou le, gamla lang na. Hiti tahi kagin mo ta chu, doctor la natna mat doh jou lou phat uva chu na. Ahile, nang koma, pu jouvin ta ahin sei phat na, Chinkholam koma dinga phoutam tin sang 50 kala chu ka ta. Ahile. Ka pui ta lou pi chu. Lai mo bo ho mama he ti a pasal khat. Ka khu va, chapang khat, numei chapang khat a jan in tin a ti. Pa jong chun a ve nin tin. A hen ta pe wai tai pi, ai ka in ba hi ang van chu na. Jan sa di ka tiu le, aman chu, pi ha second khat, second ni ka chu aman chu kal che, kal che ta banga kan sei. Ka tahsan ta lou. Nang koma kan pui masat pen uva hi. Khat a lou an ne tai kon langa hi a kiang ho hi tulan ho te na. Ni cha a hi. Ka kipa behseh nin tin. Ama jong cha chu hung thanom ta na. Check up ding ka chu ang, ka nga lal ta chu ke. Sum ka hol kit le, apa damlou jong kisin ahi ja cha. Khat beh kan pui kit nau le na. Cha chu, kal khat kal ni an sun thei a, insunga hi ting bol kipa hung pa le le thei pa na chu. Ka kipa dan dan chu. Kei hin, a peh peh na chu, ka lunggel a hi, a dam theng teng le, chi a Mangcha koma hi, maicham khat ka sem a, kipa thu ka sei ding ti a hi, kana kigel le, ipi ha, apa in, apa damlou kisin ahi kit a, apa ning koma in dalha kit nau le na. Hiti a hi phat kipel pel in tin, nang koma hung dinga jong hi ka kigot got jing kipa thu sei a na. Hung ding ka ti a. Ka kigon gon jing ahi in. Ning koma ka hung boi phat, apa hung boi le. Insung a kihahsat behseh phat na chun en kong lou. A kisem jou pon. Kisem jou hi jong le ka tin. Hiche a hung damdoh. A hung che thei ahi. Hiche va pat sa ahi jan le ka hung imut thei ahi. Ti la chu. Hiche masanga chu sun a jan a chu nang a ding a jun so e so ahi jong le. Me, Abraham diaper ho pu nana chenpi uva, a jun e nana bupi u hi ana. A sun a jan a. Kum khat le ki, kum ni kai vop lang pi chu. Hitia chu nana sa sa. Jan gei chu ana kipa hin ahi le. Nang chunga hi kipa thu sei lou. Pathen in, ken taona ka mana chu Pathen, ka sopipa Mangcha na Mangcha in, ka chapa damtheina an nei ahi le chi. Pathen, nangma phat ahi jin. Nangma kan thangvah in ka naopa jong, makhu a, damlou, keiho tabang, adamlou, ahahsa, atampi um ding ahin, u le nao, angaicha jouse chunga, nangman ama chunga hin phattheiboh in nang, adamlou ho jousen damtheina anei theina dingin kati a, nang koma kahung lou vanga chu, aboh a ken ka insunga hi, kalut pon teng le taona a, kalut jin Pathen koma, imacha hatmo lhasam akihi vang chun na, nang dinga jong Pathen koma taona a, kahin kop jin, teng le tua adam thengsahna, masang banga atoh atham ho, vai akon thei a, akon che che na ache thei a, um theina ding pa chu. Hiche pa hi, nang koma kana thum a, kataona neisanpeh, kanaopa nahin mangcha in, doctor pa nahin mangcha in, mi jatna, sum le pai jat kasuhlut nung sanga, tun chilai a, nangma in kanaopa namangcha ta, Pathen koma kipa. Ahile kijen dan hila nalunglhai nam, chuteng le sum le pai lut dan ho hila. Kalunglhai thu ve. Sum le pai lut dan hila. Sum le pai jong kagel sanga lut lhom kasa chu. Lut lhom na. Ken jong naga sei banga chu, hitobanga kijen ho na. Cha le nao neilou hen lang, ahilou le, ipi ham natna jat chom chom nei ho hen na. Kajen ding le hin, ipi ham, hia kona chu, bol thei kham kham chu kibol ahi a, hijongle ibol mo a dinga chu Pathen in na. Eikithopi theina dinga chu taona jong kimang a, chuteng le an ngol taona, kiloikhom ho koma jong taona, point ho kisei ji a na. Hitia chu khat hin tin, chuteng le Pathen lungsetna tuchan geiya hi, kijen ho hi, ipi ham, damna hin nei jong hi kipa thu hin sei jong tam ji a. Chuteng le nakhovel dung ho va, nakhosung dung ho va, cha nei nao neilou, ahilou le adang dang, kei koma hung kijen a anei ho, nana ja kha um am? Hilanga chu ka ja kha lou ken. Kana ja masat pen chu le. Gangpi kona teni chu na, ka u teni chu. Khat chat thei lou. Delhi lang, Shillong langa kijen ngen ahi hon in na. Adam thei hon in ama koma che le adam ati a. Hiche thu chu ka ja a pat na chu. Hiche langa hi. Nangho case toh kitoh khat na chu. Hiche lang pa joh chu na hol dia na. Hiche lang pa joh chu kana hol. Kei mong mong in ipi ham, thu jong hi kaha het behseh ti lou. Khat ipi ham, thu hol behseh kahi lou dia ahi na. Khat ni ipi ham, eima lan ti lou chu na. Itu kha mong mong ti lou chu kahet ji lou hi jeng. Min ka koma thu khat asei jong le chun. Ipi ham kalungthim a hi, chomkhat lou le kasumil loi. Chang jeng, ei insunga i boina pa bou seh seh chu kigel kho in na. Nahung kijen pat ti lou va, mi pasal sagi get la han an jon lut tho va, han po va, abana hung kit phat na, tinggol in kiphua hung thei a. Abana kenga hung thei a. Tuni aman, ama tah in gari han tol a hung thei a, ahile na. Kipa mong mong ahi. Kipa mong mong ahi. Nang kipa thu na ga sei nom jeh a chu, i ga kihoulim hin tin na. Ipi jong le, ama hi a course achai tokah seh chun, phatecha, ka sei bang a chun, ama jong lou le a hin ne in tin, chuteng le exercise bol ding ho na. I cho jong chu hin bol in tin, hung dam theng seh in tin na. Tua hi, na kile uva, hile na khojin mai mai diu ta le na, kong ni makhai lang ta. Ipi hile, nangho jong na gei diu hin chomkhat, i ga kihoulim kipa um e na, ana dam sel uvin. Kipa um e. Enge, lang la kibol te.